Ninakusalimu mpendwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina nimeitwa mchungaji Ishara Emmanuel Kasongo. Nimeshukuru Mungu kunipatia tena muda mzuri wa kusimama mbele yako ama mbele yenu ili tupate kugawa neno la Mungu kulingana na jinsi ambavyo atatujalia. So nilitaka leo tufundishe somo ambalo liko intitulé Notion de base sur l'enseignement de l'adoration. Tutasoma katika kitabu cha Isaya sura yake ya 29 na mstari wa 13. Na hayo maandishi tena yamo katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 15 mstari wa 8 mpaka wa 9 hivyo. Biblia nasema hivi: Le Seigneur dit, ce peuple s'approche de moi, il m'honore de la bouche et des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi, et la crainte qu'il a de moi n'est qu'un commandement humain, une leçon apprise. Hii ndio maandishi ama verse ambazo nilitaka ni introduire nazo mafundisho yetu kuhusu maabudu. Na verse hii ambayo nimeintroduire nayo inaonesha un constat, et c'est un constat amer. Mtanirumia wakati mnasikia natumikisha maneno fulani ya Kifaransa, yani muelewe tu kama kwa Kiswahili ama sijui ama nimeona itapunguza nguvu. Constat amer sur l'adoration. Aliye tabiri haya kwa Agano la Kale ama katika kitabu cha Isaya ni Nabii Isaya mwenyewe, na Yesu Kristo baada ya miaka alirudilia haya maneno kukumbusha tu kusema haya ndiyo Nabii Isaya aliyotabiri. Nabii Isaya alitabiri jambo ambalo nimetaka tulifuatilie. Ilikuwa kuhusu taifa la Israeli ambao walimjongelea Mungu kwa hali ya kiinje. Walipomjongelea Mungu, ungewaona ungefikiri kama wamefanya kabisa jinsi Mungu alivyotaka wafanye, kwa sababu Mungu iko nasema kupitia kinywa cha nabii kama taifa hili limenijongelea isipokuwa limeniheshimu ni kwa midomo yao. Kwa midomo yao, yani de l'aspect exterieur, imeonesha kama wameniheshimu. Na kwa levo yetu sisi wanadamu ambao tumeangalia nje tu, tungeliweza kuhakikisha kabisa hawa watu kweli wamemjongelea Mungu jinsi ipashwavyo. Hawa watu kweli wamemimina mioyo yao mbele ya Bwana, kwa sababu kwa hali yao ya nje na kwa maneno ya midomo yao, maneno ya vinywa vyao, ilikuwa hali na maneno ambayo inaonesha kabisa attitude ya watu ambao wamemuogopa Mungu, ya watu ambao wamemuheshimu Mungu. Lakini Mungu anayejua siri ya mioyo aliona ya kwamba hao watu ni wa hipokrite, yani walimjongelea kwa hali ya nje, walifanana kuwa safi, lakini mioyo yao ilikuwa mbali sana na Mwenyezi Mungu. Kwa nje, kwa midomo walifanana kabisa,
watu wanaomwabudu Mungu, watu wanaomheshimu Mungu kulingana na jinsi sheria ama mafundisho walioipewa ilistahili kuheshimika. Lakini Mungu ambaye ameona roho alimwambia nabii kama, hawa watu wamenijongelea kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana sura yake ya 4 mstari wa 12 mpaka 24, Biblia imeonyesha mazungumzo yake na mwanamke Msamaria, na walipokuwa wakizungumza walifikia kwa sije hii nzuri ya maabudu. Na huyu mwanamke alimwambia Yesu, nimesoma hapa, nos pères ont adoré sur cette montagne, et vous, dites-vous que le lieu où il faut adorer est à Jérusalem. Femme, lui dit Jésus, crois-moi, l'heure vient où ça ne sera ni sur cette montagne, ni à Jérusalem, que vous adorerez le Père. Vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. Hii ni mazungumzo ya Bwana wetu Yesu Kristo na mwanamke ambaye alikuwa na sifa za ukahaba katika mji wao. Siwezi kurudilia historia nyingi hapo, lakini katika mazungumzo yao nimetoa vitu viwili ambavyo pia vikukuwa vizuri. Kitu cha kwanza ni konsta ambayo Yesu ameonesha kuhusu wa Samaria. Wasamaria walikuwa wanaabudu Mungu, lakini Mungu ambaye hawakukuwa wanamjua vizuri, sababu Yesu anamwambia kama, vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Mais ils adoraient quand même. Mais ils adoraient ce qu'ils ne connaissaient pas. Tu peux imaginer c'était quel genre d'adoration. Si vraiment on est en train d'adorer et on ne connaît pas les sujets d'adoration, on ne connaît pas vraiment qui on adore, on n'a pas une connaissance parfaite du sujet d'adoration. Il s'agissait de quelle adoration? C'est un constat très amer. Vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Pourtant, le Dieu qu'ils ne connaissaient pas, le Dieu que les Samaritains ne connaissaient pas, c'était le Dieu de leur Père, le véritable Dieu, le Dieu tout-puissant. Ils lui adoraient, mais ils ne lui connaissaient pas. C'est triste nouvelle. Ça, c'était le premier constat. Constat ya pili, Yesu amemwambia mwanamke Msamaria sur l'attitude des vrais adorateurs. Que dit Jésus? Les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père aime. Alléluia. Waabudio halisi ama waabudio wa kweli watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kupitia usemi huu wa Yesu, yani tunagundua mara moja, ikiwa kuna waabudio halisi ama les vrais adorateurs,
Yani automatiquement, il y a aussi les faux adorateurs. S'il y a l'attitude des vrais adorateurs, ils adoreront le Père en esprit et en vérité. Il y a aussi l'attitude des faux adorateurs. Les faux adorateurs n'ont pas la connaissance parfaite de leur sujet d'adoration. Ils adorent quand même, mais ils n'ont pas la connaissance parfaite. Vous adorez un Dieu que vous ne connaissez pas. Ou soit vous avez une connaissance qui n'est pas vraiment une parfaite connaissance sur Dieu. Mais vous lui adorez quand même. Can you imagine kama unaenda kuabudu Mungu ambaye usiyemjua? Namna gani unaweza kumwabudu? Ili upate kuabudu Mungu ambaye unamjua, ili upate kuabudu Mungu vizuri, lazima kwanza umujue huyo Mungu ambaye unayemuabudu. Sasa waabudio halisi wamemwabudu Baba katika roho na kweli. Lakini wale ambao sio waabudio halisi, les faux adorateurs, ils n'ont pas la connaissance parfaite de leur sujet d'adoration. Ce n'est pas comme vous pouvez imaginer les sorciers, le païen, non. C'est tout celui qui adore Dieu, mais il n'a pas une connaissance parfaite sur le Dieu qu'il adore. C'était ça le problème des Samaritains. Ils adoraient un Dieu qu'ils ne connaissaient pas. Ils allaient quelque part adorer là où ce Dieu-là ne se trouvait plus. Gloire au Seigneur. Que Dieu nous aide, bien-aimés. Deuxième attitude, il y a faux adorateurs. Ils honorent Dieu par la bouche et les lèvres seulement, mais leurs cœurs sont loin de sa présence. Un faux adorateur, wakati iko na abudu Père éternel, que puis-je dire? Toi, tu es au-dessus de toutes les choses, Adonai. Toi, tu as créé par ta parole des choses qui existent et les choses qui n'existent pas. Anaweza kusema maneno ambayo wakati mnaifuata nyote mnasema amina, haleluya, amina. Lakini roho yake iko mbali na Mungu. Hiyo ni attitude ya un faux adorateur. Il peut bien parler, il peut bien prononcer sur Dieu, il peut élever Dieu comme un vrai adorateur peut élever Dieu. Mais la différence, c'est quoi? Son cœur n'est pas dans la présence de Dieu. Son cœur est très loin de Dieu. Mais sa bouche parle de paroles qui honorent, qui adorent, qui glorifient la gloire de l'Éternel. Mais il est un faux adorateur. Kwa siku zetu nina mshangao kuona ya kwamba baadhi ya Wakristo wengi hawajui kabisa maana ya maabudu. Hawajui kabisa maana ya maabudu na umuhimu wa maabudu katika kutembea na Mungu. Kuna Wakristo ambao wanafikiria ya kwamba unaposema kuabudu Mungu, wanafikiri kwa maabudu ni kipindi fulani ambacho kinakaaka kanisani, na hicho kipindi ni kuimba nyimbo za pole pole, musique douce. Na ndio unaweza kumsikia hata unamwambia tuma nyimbo za maabudu, sababu unajua kama ni nyimbo za polepole, naye kwake kila mwimbo wa polepole ni mwimbo wa maabudu. Nafikiri kama tutakuwa na muda wakati ambao nitafundishaka kuhusu nyimbo za maabudu, lakini leo sitaki kusema kuhusu nyimbo za maabudu, lakini naonesha confusion ambayo baadhi ya watoto wa Mungu wanayo. Wanafikiri ya kwamba nyimbo za polepole ndiyo nyimbo za maabudu, na unaweza kumsikia anatuma na makambwele kinga mayele
nabelela kayo, nabelela kayo. Lakini ukweli, ukitafuta maneno ya maabudu katika misemi ya hii mimbo, wenda unaweza kuikosa, wenda unaweza kupata pia kidogo, lakini nilitaka tu kama mtoe confusion. Kuabudu sio kipindi ambacho kinakuwaka ndani ya kanisa ambacho watu wanaimba nyimbo za pole pole, na wengine wanafikiria ya kwamba kipindi cha maabudu ingawaje kina nyimbo za polepole, lakini mtu anaweza kumwabudu Mungu ndani ya kanisa mahali popote hapo, akisema maneno ambayo inamrudishia Mungu utukufu, inamuinua Mungu, inamusaminisha Mungu, na kwake amejua ya kwamba hiyo ndiyo maana ya maabudu. Na hii imeleta shida. Unakutana hata vijana wetu ndani ya makanisa wanakuwa na experience, wana ameliore talent yao ya masauti, ili wakati wanapoimba sauti zao ziwe vizuri katika masikio yetu, kwa maana definition, la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Na wakati ya maabudu, vijana utasikia wanakuwa na system ya masauti mazuri kabisa, wapiga vyombo wanapiga vyombo vizuri, melodi mzuri, na hiyo melodi kisha kuwa mzuri, unasikia mtu anafikiri, anasema leo maabudu ya leo ilikuwa kabisa, tulifika katika enzi za Mungu. Ndio, hiyo mimbo, hiyo music inaweza kucontribute kwa muabudio halisi, kumpeleka katika presence vinaganaga vya Mungu. Lakini nataka kusema ya kwamba sio katika kutengeneza sauti vizuri ama kupiga vyombo vizuri hiyo ndiyo kuabudu. Ni huzuni sana wakati watoto wa Mungu wanaweza kosa notion de base, kujua qu'est-ce que c'est vraiment l'adoration, que signifie l'adoration. Na ni shida kwa sababu hata ndani ya makanisa yetu tunaanza kuima basi hata vipindi vile vya kuabudu, vile vipindi vya kuabudu. Nitasema maana ya kuabudu, pia ndasema pia kipindi. So kipindi cha kuabudu, hiyo sio ndio maana ya kuabudu. Kuabudu ina maana yake na kipindi ni mambo mengine. Lakini tunakutana hata ndani ya makanisa yetu, hata hivyo vipindi ambavyo waabudio, watu wanaojua kumwabudu Mungu, wangiingia katika vipindi basi vya kumwabudu Mungu kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya maneno. Hata tumeanza vihimwa kanisani. Unakuta mnaingia kanisani, kuna kwaya 7, kwaya ya wamama, kwaya ya bababa, kwaya ya vijana, kwaya ya watoto, kwaya ya jenese, kwaya hawa wanaimba mimbo 3 au mimbo 2 au mimbo kama ngapi. Sasa dakika zinaisha, unasikia tunataka mtutumie kwa haraka haraka nyimbo za sifa na maabudu, tunawapa dakika 5. Unaelewa kweli hawa watu wanajua valeur ya louange et adoration. Tafadhali pastor, acha kwaya ya wajene iimbe mukilte ya bajene, kwaya ya bamama iimbe mukilte ya bamama, kwaya ya batoto iimbe mukilte ya batoto. Kanisani tuwe na group moja tu ambayo itajifunza nyimbo za sifa na maabudu, ili watupeleke sisi kanisa lote katika nyimbo za sifa na maabudu. Ninakumbuka wakati nilikuwa Uganda, kanisa letu la El Shaddai Vision Church, watu wote ambao walikuwa wanatutembelea walikuwa wakikuja kanisani mwetu, inakuwa vigumu kurudi makanisani mwao, kwa sababu waliapresie kalite ya culte tulikuwa tumeifanya. Haikukuwa mambo kama ya kuimbaimba, hawa wanaimba hawa wanawaangalia hivi, lakini watu wote walikuwa wanaimba, watu wote wanaomba, tumesikia mafundisho, tumeomba na tunarudi.
Sisemi kama mnapaswa kutuiga, lakini najaribu kuonesha tu jinsi sisi tulikuwa tumefanya na ilikuwa imebariki watu wengi sana. Kwa hiyo mpendwa katika Kristo, sio vipindi ndio vilimaanisha kusifu ama kuabudu Mungu. Ninataka kukuambia kuabudu maana yake nini. Kwanza uelewe kuabudu maana yake nini. Utoshe confusion kama ni nyimbo za polepole ndio za kuabudu, ama ni wakati ninapomuinulia Mungu maneno ya kumuinua, maneno ya kumsifu, ndio niko muabudu halisi. Sababu Yesu Kristo amesema, watu hawa wamenijongelea, lakini kwa midomo yao, kwa hali yao ya nje, wanafanana kama wameabudu, wamefanana kama wameniheshimu, lakini roho zao ziko mbali nami. Akamwambia mwanamke Msamaria, vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Hapana katika mambo mengine, au départ, en esprit et en vérité. Que signifie l'adoration? Kwanza, neno adoration, neno kuabudu, kwa mara ya kwanza iandikwe katika Biblia, ilitamkwa na mtumishi wa Mungu, baba yetu wa imani Ibrahimu ama Abrahamu, katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 22 mstari wa 5. Biblia nasema, et Abraham dit à ses serviteurs, restez ici avec l'âne, moi et les jeunes hommes, nous irons jusque-là pour adorer et nous reviendrons. Hii ndiyo ilikuwa mara ya kwanza katika Biblia neno adore ama kuabudu limeandikwa. Na sasa kuna principe moja katika mafundisho ya teolojia ambayo inasema la loi de la première mention. La loi de la première mention, c'est un principe de l'interprétation de la Bible qui dit que la première mention de la Bible concernant tout sujet donne une claire indication de son sens et de sa signification à tout autre endroit où il apparaît dans la Bible. Yani hivi, principe ya interpretation ya Biblia, kuna sheria ile inaitwa la loi du première mention. Wanaangalia neno ambalo lilitamkwa na mtu yeyote yule ndani ya Biblia kwa mara ya kwanza, alilitamka mu context gani, na hiyo context enye alitamka hilo neno ndiyo maana ya hiyo neno. Nafasi yote ambayo lile neno linaweza endelea kuandikwa ndani ya Biblia aliwezi kuwa na maana tofauti ya context ya kwanza ambayo iliyotamkwa. Na sasa wakati baba yetu Ibrahimu alitamka kwa mara ya kwanza kuhusu anaenda kuabudu, inatupatia mara moja kuona maana ya maabudu, maana yake nini. Abrahamu akuenda kuimba, utajua kama akuenda kuimba, akuenda na ngoma, akuenda na waimbaji, lakini Abrahamu alikuwa naenda kufanya kitu ambacho kilikuwa kigumu tena kizito sana kabisa. Ni wakati alikuwa naenda kumtolea kijana wake Isaka sadaka, sio kumuacha kanisani kama jinsi walivyofanya nabii Samueli. Ilikuwa kwenda mwenyewe anamfunga mikono na miguu na makamba, amamuikaisha juu ya kuni, alafu amemkata kichwa na amechoma. Ameona jinsi amegeuka majifu, amemalizika. Yani hiyo ndio Abrahamu alisema anaenda kuabudu. Anaenda kuabudu. Sasa tuchukue hiyo maabudu ambayo Abrahamu aliisema na tujaribu kutafuta pamoja kuabudu maana yake nini. Nimeona unakuwa très intéressé.
et que Dieu te bénisse. L'adoration est un modèle de vie qui plaît Dieu, une disposition d'esprit qui agit conformément à la volonté de Dieu. Bien-aimés dans le Seigneur, l'adoration, ce n'est pas d'abord chanter, ce n'est pas d'abord prier, ce n'est pas d'abord donner les offrandes, mais l'adoration, c'est un modèle de vie. Ni hali ambayo mtu anaishi katika kumpendeza Mungu. Ni utayari wa moyo ambao uko tayari kufanya kila kitu ambacho Mungu anataka. Huyo ndiye muabudio halisi. Voilà ce que Abraham dit. Je pars adorer. Restez, attendez-moi ici. Moi et le fils, moi et le garçon, moi et mon fils aîné, moi et mon héritier, on part adorer. Bila ngoma, bila kitabu cha nyimbo, lakini kwa moyo wa machozi. Ingawaje kitu ambacho alikuwa nataka enda kifanya ni kitu kilikuwa na makonsekansi mingi kwake. Stress, wenda naye angekufaka na susi. Angirudi, Sara alikuwa anamwambia unyumba unaisha. Hata watumishi wote aliokuwa nao wote wangemkimbia, wanasema huyu ambaye anachinja mtoto wake, hata sisi tutashtuka siku moja na tulunguza. Lakini alihakikisha kama hivyo ndivyo Mungu anataka kwake, na roho yake iko tayari kufanya kila kitu ambacho Mungu anamuhitajia akifanye. Peu importe les conséquences, peu importe ce que vont dire les autres. L'adoration, c'est un modèle de vie. Alléluia. Ce n'est pas s'approcher devant Dieu avec des cantiques. On peut chanter. Tutafika kule. Kuna mara utafata kipande tu ya video hii, usiseme Pastor Emmanuel amesema kuabudu sio kuimba, sio kupiga vidare, sio nini. Hivyo vyote ukifata video zangu zote tutafika huko. Lakini kwanza nimekutafsiria maana halisi ya kuabudu. Waabudio halisi, wale ambao Baba anawahitaji, wale ambao Baba anataka, ni wale ambao wataishi, watavaa, watazungumuza kadiri ya jinsi Baba anavyopenda. Unapaswa kumwabudu Mungu kwa hali yako ya kuishi, kwa hali yako ya kuzungumuza, kwa hali yako ya kuvaa, katika mambo yote, façon yako ya coiffure, façon yako, yani quand on te voit, c'est un modèle de vie qui plaît à Dieu. Maisha ambayo inafanya nini? Inamfurahisha Bwana Mungu. C'est ça l'adoration. Bien-aimé dans le Seigneur, wakati ninapita ku Facebook direct, ninachukua muda mara moja, lakini wakati niko na save kwa simu, alafu na poste kwa YouTube, inatumikisha simu yangu na inachukua 30 minutes. So, hii itakuwa première partie ya enseignement, lakini deuxième partie ingali itaendelea na utasikiliza yale mengine ambayo umetaka kuyasikia. Lakini kwa première partie nimemalizia na première définition ya adoration. L'adoration est un modèle de vie qui plaît Dieu. Une disposition d'un esprit qui agit conformément à la volonté de Dieu. C'est ça l'adoration. Que Dieu te bénisse, que Dieu t'aide pour que tu sois un vrai adorateur. Quand tu t'approches devant lui, ça ne sera pas seulement par ta bouche, mais ton cœur sera aussi près de lui, proche de lui, dans sa présence.
Que Dieu te bénisse. Usikose kufata deuxième partie ya enseignement yetu.